Salawat kepada baginda Nabi adalah amalan yang pasti mendatangkan manfaat kepada kita, kepada orang yang mau bersalawat. Baik yang membaca salawat itu ikhlas atau kada. Ini salawat adalah amalan yang pasti mendatangkan manfaat bagi orang yang mau mengamalkannya. Beda dengan amalan-amalan lain. Amalan-amalan selain salawat banyak proses, banyak yang harus dilalui, hanya bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah riwayat disebutkan bahwa tempat tertulis atau tempat tersimpan amal kebaikan itu letaknya di satu tempat di bawah arasy di atas langit ketujuh yang bernama Illiyin. Wa ma adraka ma Illiyun, kitabum marqum yashhaduhul muqarrabun. Kalian tahulah apa itu Illiyin? Yaitu kitab yang tertulis seluruh amal hamba. Jadi bila amal kita berupa sembahyang, zikir, tasbih, puasa itu sampai ke Illiyin, tersimpan di Illiyin, hanya kena hari kiamat kita bisa mengklaim untuk mendapatkan pahala dari apa yang telah kita kerjakan. Ibarat orang pegawai di perusahaan itu ada invoice-nya, catatannya. Jadi barang itu tuh dikirim terus orang catering dona. Kayak Allah modelnya itu diberi makani terus orang bermodal dahulu tuh. Tapi catatannya ada, kayaknya bila sudah catatannya lengkap, hanya kawa dilapor ke perusahaan sekian bulan, hanya dibayari oleh perusahaan itu. Kada kawa kada lengkap catatannya tuh. Amun kada ada catatannya, kita hendak mengklaim pengeluaran kita, hendak mengambil pembayaran kita, kada kawan itu. Nah kayak itu juga amal kita baru bisa untuk mendapatkan ganjaran dari amal kebaikan yang kita kerjakan di dunia kalau amal itu sampai ke satu tempat namanya Illiyin. Dan Illiyin itu andaknya di atas langit ketujuh, di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nangaran langit ketujuh itu ada, ya kalau berarti pahamannya apa? Nih, ada tingkatan-tingkatan. Itu langit itu ada langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Dan setiap langit itu ada penjaga-penjaganya. Ada yang menjaga setiap sesuatu yang masuk ke langit itu. Kita ingat peristiwa Mi'raj baginda Nabi ketika Rasulullah dimi'rajkan oleh Allah yang membawa Jibril alaihissalam. Nah, ketika Nabi sampai ke langit pertama, Nabi ditanya oleh penjaga langit pertama. Padahal ini makhluk yang paling mulia, yang paling dicintai Allah, yang paling disayangi Allah. Tapi memang malaikat ininya kada tahu menahu inya apa nang diperintah itu aja nang digawinya. Malaikat ini kada tahu apa-apa inya, disuruh Tuhan rukuk aja mulai dicipta sampai kiamat. Disuruh Tuhan sujud aja buhannya mulai dicipta sampai kiamat. Disuruh Tuhan berdiri aja mulai dicipta sampai kiamat. Itu malaikat apa nang disuruh itu aja yang digawi. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu apa nang disuruh itu aja yang digawi. Mereka kada kenal muyak, kada kenal bosan, kada kenal lapah. Karena malaikat kada punya nafsu. Nah, jadi ketika
Rasulullah naik ke langit itu malaikat bertanya, siapa ini? Ujar Jibril, aku Jibril. Siapa beserta engkau? Karena memang itu tugas mereka, mengawasi, menjaga. Ini Muhammad. Awakat ursila ilaih, apakah memang diutus kepadanya untuk naik ke langit ini? Naam, qad ursila ilaih, memang disuruh Tuhan untuk naik ke langit. Hanya terbuka pintu langit itu. Dan setiap lapisan-lapisan langit kayak itu juga pertanyaannya. Nah, kayak itulah amal kita. Amal kita, amal ibadah kita, amal taat kita akan dibawa oleh malaikat hafazah. Akan dibawa oleh malaikat hafazah, malaikat pencatat amal untuk naik, menembus lapisan-lapisan langit bila bisa sampai ke Illiyin. Tersimpan di Illiyin, maka nanti hari kiamat kita akan bisa mendapatkan pahala, ganjaran dari apa yang kita perbuat selama di dunia. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Al-Imam Abdullah bin Mubarak meriwayatkan sebuah hadis daripada Khalid bin Ma'dan, daripada Mu'adz bin Jabal, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengatakan bahwasanya naik seorang hamba. Naik seorang hamba, astagfirullah. Naik malaikat-malaikat hafazah. Naik malaikat hafazah dengan membawa catatan-catatan amal hamba. Dan catatan amal hamba ini bersinar terang seperti cahaya matahari. Seperti terangnya cahaya matahari. Malaikat hafazah yang membawa amal ini dengan bangga, dengan gembira, dengan bahagia membawa catatan amal si hamba ini naik ke langit pertama. Naik ke langit pertama, sampai di langit pertama, ujar malaikat langit pertama, kada boleh amal hamba nang ini lewat menembus langit pertama. Kada boleh amal hamba ini melewati langit pertama. Apalagi langit kedua, apalagi langit ketiga, apalagi sampai ke Illiyin. Langit pertama aja kada lulus, kada bisa lewat. Sebabnya apa? Sebabnya ujar malaikat langit pertama, kami ditugaskan Tuhan untuk menjaga langit pertama ini jangan sampai dimasuki oleh amal ibadat dari seorang nang penggibah. Kami ditugasi Tuhan kada boleh membiarkan amal ibadat dari seorang nang katuju menguya orang, katuju memandir aib orang, katuju memandir kejelikan orang. Bulikakan ke anuinya, hamputakan, pukulakan ke wajahnya. Ini bentuk kehinaan. Kalau kita memberi kepada seseorang hadiah itu ditolak oleh orang, mungkin kita kada seberapa sakit hati. Ini sudah ditolak, dihamputakan orang ke muka kita, tambah sadih kita, tambah sadih, kecewa. Ini dipukulakan, dipukulkan amal ibadah kita, amal saat kita ke muka kita, sebagai bentuk penghinaan kepada kita. Nah, inilah para jemaah sekalian, bahaya daripada ghibah. Bahaya kita menguyak orang, bahaya kita menyebut-nyebut kejelekan orang, bahaya memandir aib orang. Amal ibadat nang kita kerjakan ditolak. Kada kawa naik ke Illiyin. Jangankan sampai ke Illiyin, menembus langit pertama haja kada kawa. Tertahan di langit pertama karena razia orang, karena tilang orang. Ditolak oleh malaikat penjaga langit pertama dan dipukulkan kepada kita, ke wajah kita,
sebagai bentuk penghinaan kepada kita karena kita katuju memandir aib orang. Bujur nih tuam nang disebut gibah. Amun salah tuh fitnah, amun kada bujur tuh fitnah. Amun bujur nih tuh gibah ngarannya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi setidaknya ada 5 bahaya gibah ini. Ada 5 bahaya manguya orang nih. Manguya orang nih nah. Jadi amun sudah tahu nang 5 macam ini tetap aja masih manguya. Tetap aja memandir aib orang. Tetap aja menyebut-nyebut kejelikan orang. Berarti dasar mata hatinya tuh buta sudah. Tanda karas hati itu apa? Dinasihati ma'antol. Karas kalau ma'antol ya bal tuh. Timbayakan apa denang karas ma'antol? Yang pertama bahaya ghibah itu amalnya tertolak tadi sampai langit pertama. Itu nang tadi liwat. Amalnya tertolak sampai langit pertama. Kita mulai jam 2 beribadat. Malaikat hafazah ini naik tuh pagi sore. Pagi sore. Nang bertugas siang turun waktu subuh. Nang bertugas malam turun waktu asar. Nang bertugas siang subuh turun. Nang bertugas malam turun asar. Nah jadi amalan kita tuh harian ada laporannya. Nah laporan harian nih. Hafazah nih tuh nang melaporkan ke Tuhan. Kita misalnya beramal nah, mulai malam beramal. Mulai maghrib tadi kita baca belajaran, baca maulid, apa macam-macam kita amalkan nih. Begitu subuh naik kayak malaikat hafazah ini melaporkan amalan selama semalam tadi. Tapi kita menguya orang ada. Sampai langit pertama ditahan orang. Kada kawa masuk. Kayaknya beramal pulang siang. Beramal siang kayaknya. Siang beramal sambil duha macam-macam nih. Kayaknya malaikat hafazah yang mencatat siang itu nah kada catatannya senang inya mencatati amal kebaikan kita tuh. Naiknya waktu asar tuh turun malaikat penjaga malam. Malaikat penjaga nang siang pang naik melapurakan. Tapi karena tak buat gibah ini tertolaklah amal kita seharian itu. Tertolak amal kita seharian itu. Rugilah. Itu yang pertama itu. Yang kedua bahaya gibah itu pahala-pahala amal kita nang dahulu-dahulu kala tuh pindah kepada orang yang kita kuya. Pahala amal ibadah kita nang dahulu kala tuh pindah kepada amal orang yang kita kuya. Nang kita kuya. Jadi jangan heran kena hari kiamat itu ketika ada hamba, ketika ada seseorang hamba membuka buku catatan amalnya, dibacanya buku catatan amal itu ada pahala haji, pahala umrah, pahala bersedekah. Padahal inya kada suah naik haji, kada suah naik umrah. Tapi kenapa ada pahala haji, pahala umrah dalam catatan amal ibadahnya? Karena haji si anu manguyainya. Haji si anu narancak umrah
menguyainya, maka pahala hajinya pindah kepada si orang itu. Pahala umrahnya pindah kepada orang yang dikuyanya itu. Pahala tahajud ada juga. Padahal ini ada suatu tahajud malandau terus goreng. Tapi kenapa ada pahala tahajud? Karena si orang nang panahajud itu nah menguyainya, menguyak kejelikannya, memandir aibnya, maka pahala tahajudnya pindah kepada si orang tadi. Ada pahala hataman Quran. Ini seminggu ada orang seminggu sekali hatam Quran, seminggu sekali hatam Quran, tapi menguyak orang ketujuh, pahala hataman Quran itu pindah ke orang yang dikuyanya. Walhasil bila kita amun kawa, bila ada orang menguyak kita, jangan dibalas kita menguyainya. Malahan kita berterima kasih lawan orang yang menguyak itu. Karena inya sayang lawan kita. Sayangnya apa? Inya memberi pahala lawan kita. Inya memberikan pahala ibadahnya kepada kita. Amun kita berpikir nang kaya itu, hati tenang, hati nyaman. Kada berpikir hendak balas dendam itu. Bahagia lagi dikuya orang. Nya ada manusia nang kada penahanan dikuya orang tuh bipa. Bila dikuyai orang, bila dipandir orang, ada kuah guring. Ada manusia kayak itu. Nang bila jadi pamandiran orang tuh nasadi, akibatnya awak bakurus. Jangan berpikir kayak itu. Jangan berpikir bila dikuya orang tuh kita rugi, kada. Jangan berpikir bila kita dikuyai orang itu kita rugi. Jangan berpikir kayak itu. Coba cara kita berpikir itu kita ubah. Bila kita dikuya orang, kita untung. Untungnya apa? Kita dapat pahala dari amal ibadah nang dikerjakannya. Jadi kehidupan nih hendak bahagia, cara berpikir aja nang sesuai nang ujar Tuhan, fadhkuru ala Allah. Ingatlah nikmat-nikmat Allah. La'allakum tuflihun, pasti kalian beruntung. Nah, apa aja takdir Tuhan itu pasti di dalamnya ada hikmah, ada anugerah. Takdir Tuhan tuh itu pasti ada hikmahnya dan ada anugerahnya, walaupun pada awalnya terasa pahit, terasa sakit, tapi di balik takdir Tuhan berupa ujian itu pasti ada anugerah. Pasti ada anugerah. Tuhan menakdirkan kita garing. Di balik garing itu pasti ada anugerah. Apa anugerahnya? Dosa diampuni. Pahala dari amal ibadat yang kita kerjakan waktu sehat tetap Allah beri kepada kita. Tetap ditulis oleh malaikat amalan-amalan yang kita kerjakan waktu sehat dengan sempurna. Nah, jadi di balik ujian Tuhan itu pasti ada anugerah menghadang. Tapi kita kadang-kadang karena salah menerima takdir berupa ujian itu, akhirnya apa? Nang anugerah ini kada jadi datang kepada kita. Anugerah itu kada jadi kita dapatkan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nang kayak dikuyai orang dah. Sadih kita nih jadi kuyaan orang nih sebenarnya nih amun kita berpikir. Tapi amun kita pikirakan lagi. Amun kita pikirakan nih. Nang ujar Nabi tadi. Bahwa setiap orang nang menguya kita. Pahalanya itu akan berpindah kepada kita.
Apabila habis pahalanya, dosa-dosa kita akan disandangnya. Dosa-dosa kita akan disandangnya. Itu aja. Imam Hasan Basri itu dikuya orang. Datangna murid mahabarakan, wahai tuan guru, pian dikuya orang, nah dipandir orang. Jisidin, nah tukarakan nih duit, tukarakan wadai, atarakan ka orang na menguya dia aku tuh. Padahi terima kasih, aku kada kau membalas kebaikannya. Kebaikannya memberi aku pahala, sementara aku cuma bisa membalas memberi wadai. Siapa wadai lon pahala? Ada dan nilainya kalau. Nah itu yang kedua, bahaya gibah tuh. Pahala kita pindah kepada orang yang kita kuya. Yang ketiga, bahaya gibah itu, bahaya gibah nih, doanya akan tertolak. Doanya akan tertolak. Kita nih menguya orang, kita berdua lawan Tuhan, kada cagaran diterima. Bahkan sebab ada orang yang panguyaan ini nah, bukan hanya doa si orang yang panguyaan ini ditolak, sebab inya ada aja doa sekelompok orang akan ditolak oleh Allah, kada dikabulkan. Guru sekumpul pernah bercerita di zaman Nabi Musa terjadi kekeringan. Lalu berdoa Nabi Musa dan Nabi Harun serta kaum Bani Israel yang ada di tempat itu. Ribuan orang berdoa nang diaminakan doanya Nabi Musa, nang maaminakan Nabi Harun dan ulama-ulama dari Bani Israel sana. Dan masyarakat. Karena apa? Karena ini kekeringan sudah bertahun-tahun, kemarau panjang nih. Akhirnya berdoalah Nabi Musa nang baamin Nabi Harun dan Bani Israel nang ada waktu itu di tempat itu. Tapi tetap kada kabul. Padahal kada alang lagi Nabi Musa nang berdoa, kada kabul, tetap hujan kada turun. Akhirnya Nabi Musa munajat lawan Tuhan. Betakun lawan Tuhan kenapa? Kada dikabulakan nih doa nih. Ujar Tuhan, aku kada cagaran mengabulakan doa ikam Musaai selama ada orang nang panguyaan umpat badua lawan ikam. Selama ada nang panguyaan itu nah. Umpat maaminakan doa Nabi Musa, kada ku terima doa ikam Musaai. Walaupun ikam nang berdoa Harun nang maaminakan adalah alang ini Nabi Musa lawan Nabi Harun ini nang berdoa. Tetap Tuhan gak ada mengabulakan. Apalagi sekedar Tuhan guru nang kaya biar bulang kaya kataraan. Cagaran kabul. Kalah sialnya nih, kalah doanya lawan kesialan nang ditimbulakan oleh si orang penguyaan ini. Lalu aja Nabi Musa padahal bang Tuhan, siapa nang penguyaan itu? Nabi Musa ini emosi halalo. Tinju, baru misalnya. Baik tinju di anu aja gara-gara si orang nih tuh nah. Dua sidin kada kabul. Orang tetap merasakan dampaknya kemarau berlanjut terus. Siapa orangnya Tuhan? Mari misalnya di bahasa kita nih. Jadi Tuhan amun ku sambat ngarannya Musa aku nama uya. Tuhan gak ada akunnya menyambat. Mbah bang ya Pak, mau makan kepada Bani Israel. Siapa ada yang pernah merasa menguya orang, siapa ada yang pernah merasa menyebut kejelikan orang, bepadah lawan orang nang dikuyaknya itu. Minta ridha, minta halal. Nah, jadi karena diumakan bertaan nang itu. Dan ya Nabi Musa selama masih ada nang panguyaan tu kada minta halal minta ridha, kita kada cagaran turun hujan. Kada cagaran turun hujan. Tetap kemarau berlanjut. Ini ujar Allah Ta'ala. Akhirnya asih-asihnya nang merasa bahari-bahari, pernah menguyak, pernah menyambati orang, pernah apa.
bepada lawan kawan dang sanaknya, temannya atau keluarganya, minta maaf lah, minta ridha lah, aku menguya ikam ini. Akhirnya berilaan, minta ridha, berataan. Nah, Nabi Musa berdoa, sekira turun hujan, diaminakan, langsung turun hujan dan kemarau berhenti. Jadi bila ada orang penguyaan, jangan diundang sembahyang hajat. Karena pian kada kabul doa. Jadi sembahyang hajat itu berpilih juga orangnya, keselamatan itu. Kain, mah bapang juga bahaya, berpilih itu aja kainanya. Bisa nang pacah kaca kayaknya ditawaki orang. Artinya nang sembahyang hajatnya itu berpilih kaina besalamatannya itu nang hanyar nang umum besenang makannya. Jadi habis isya tuh makannya aja lagi. Itu ngarani it'amut ta'am, memberi makani orang. Nah itu as-sadaqah tadfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala. Ya sudah, nang kita cari keselamatan kalau memberi makani. Datang makan. Aduh, saking lagi dua sia-sia juga. Amun ada penguyaan itu. Amun ada penguyaan tuh. Jadi beri makani orang itu cukup untuk menghindarkan kita daripada bala bencana. Mun hendak sembahyang hajat apa? Mun kawa dipilihi pangurangnya. Mun kawa tuh. Tapi amun kada kawa ya banyaki bersedekah aja, banyaki bersedekah. Mudahan Allah mengabulkan hajat kita dan sedekah kita. Itu. Amun doa tuh diaminakan oleh orang yang katuju memandir aib orang tuh. Jadi kada kabul. Jangankan doa kita. Doa Nabi Musa aja kada Allah kabulakan. Apalagi doa kita nang banyak dosa nang ini. Apalagi amun kitanya nang panguyaan. Nah itu nang ketiga, keempat. Nang keempat, bahaya gibah itu bila kita nih menguya orang, menguya aib orang yang kita kuyan itu berbahaya. Nah, apa bahayanya? Bahayanya apa? Kita kada akan mati sebelum kita tagawi napa nang kita kuya. Napa nang kita kuya nih daripada aib orang, daripada kejelekan orang tuh tubat. Memangnya bujur pamanggawin itu, tapi ya tubat. Kita tetap menguyai, menyambati, kada akan mati sebelum kita nang taranjah nitu kena. Tagawi nang itu. Hati itu. Orang tuh bahari nakal. Sekarang tubat. Kita nih paling kada katuju misalnya asa kita pembaiknya. Lalu bahari ini tuh tahulah ini aja. Meremehkan inya, melecehkan inya, menjelikakan inya, sinis lawan inya, seakan-akan kada percaya bahwa inya tuh bisa berubah. Karena apa ngalihnya lawan Allah Ta'ala? Napa ngalihnya Allah Ta'ala napa? Banyaknya orang-orang jahat di masa lalu jadi orang mulia, banyaknya. Siapa kada kenal Umar bin Khattab? Siapa kada kenal? Itu Umar bin Khattab dahulu seorang pembunuh. Nang dibunuh siapa? Di samping orang, anak sidin seorang dibunuh sidin. Umar bin Khattab tuh anak sidin seorang. Jangan zaman bahar itu bila banak bebinian, aib, dan itu dipatak hidup-hidup. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Jadi bila kekanakan toh, bila ada orang bahari zaman jahiliyah tuh anak bebinian, tuh aib. Cagaran menggaduhakan aja, karena orang nyamannya aja.
Kadada kebanggaan bagi kuitan. Tegaran jadi bini orang kena jadi anu orang. Kadada kebanggaan bagi kuitan bisa anak bini anda. Aib ditutupi, dipatak hidup-hidup kakanakan bebinian itu. Dan ini pernah dilakukan oleh Sayyidina Umar kepada anak Sayyidina bebinian. Tapi ketika Sayyidina Umar dapat hidayah masuk Islam, kayak apa kedudukan Umar bin Khattab itu? Seandainya ditimbang nih iman Sayyidina Umar lawan iman seluruh umat Rasulullah, manang iman Sayyidina Umar. Ditakuni oleh orang kayak Pak Abu Bakar Siddiq. Lalu ujar Nabi, Umar itu hasanatun min hasanati Abi Bakrin. Satu kebaikan daripada kebaikannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tetap tinggi martabat Abu Bakar Siddiq. Tapi kedudukan Sayyidina Umar itu luar biasa. Bahkan pujian Nabi kepada Umar, seandainya ada Nabi sesudah aku, seandainya Allah mengangkat Nabi sesudah aku, niscaya Allah akan mengangkat Sayyidina Umar. Jahatnya dahulu Umar. Namun Allah mahandaki orang itu jadi mulia, kada dipandang nang bahari kala lagi, kalakuan bahari kala. Kita ini kadang-kadang bertindak alahan pada Allah Ta'ala. Kenapa? Ada orang dahulu kada baik, dahulu jahat. Ketika inya berbalik, inya sekarang katujuh hadir ke majelis ta'lim, katujuh hadir ke majelis salawat, katujuh hadir ke majelis zikir, kita sambati, kita kuyai, kita jelek-jelekakan. Hati-hati orang yang kayak itu. Hati-hati orang yang katujuh memandir aib orang tuh nah. Padahal orangnya sudah tobat. Kada akan mati sebelum tagawi nang apa nang dikuyaknya kepada orang tersebut kena. Hati-hati ini tuh. Sadar kada sadar ini tagawi. Ada orang penzina. Sekarang tobat, kita kuyai. Bahwa itu bahari kerja bezina ini. Sebelum mati kita bisa berbuat zina juga. Entah kepada bini seorang, kayak apa aja berzina lawan bini ini tuh. Berzina lawan bini kayak apa? Tanpa sadar misalnya nih menjatuhkan talak lawan bini. Tanpa sadar misalnya kayak apa? Ini hartan mabuk misalnya. Bersuara bininya ditalak jatuh. Hartan mabuk. Jadi orang mabuk nih tuh bersuara tuh Pak jatuh. Ini bersuara nang membuat inya murtad jadi murtad. Inya bersuara menjatuhkan talak lawan bini jatuh talak. Orang-orang mabuk tuh kayak itu. Lain orang maigau lain. Orang maigau tuh kada disengaja. Kalau orang mabuk nih sengaja menghilangkan akalnya. Jadi apa nang digawinya tetap diproses. Tetap diproses. Atau misalnya ini lawan bininya tuh napa waktu berhubungan lawan bini, waktu menggauli bini dibayangakannya bebinian lain. Waktu berhubungan lawan bini dibayangakannya artis Ayu Ting Ting. Bezinan itu. Bezina. Bedusan itu. Itu zina batin itu. Walaupun yang digaulinya bini, saya kira lebih semangat hayalakan artis. Zina itu. Nah, hati-hati. Nah itu yang keempat. Yang kelima, bahaya gibah itu, bahaya gibah tuh. Lah, bila inya sempat tobat sebelum mati, termasuk orang yang paampihan masuk surga. Kenapa ngerang ya? Karninya berurusan dahulu lawan orang-orang yang dikuyaknya itu maulahnya lambat masuk surga. Bila kita menguyak orang, kita ini tak hutang lawan orang itu sudah. Dan hari kiamat terbongkar berataan.
pasti kena dituntutnya kita hari kiamat. Karena hari kiamat itu tabungkaran beritaan yang mana jalur pahala di situ dicari. Ini daripada orang ikam di dunia si anu menguya ikam, si anu menzalimi ikam, si anu menyambati ikam. Nah, ini sumber pahala ini kada alang-alang carinya. Bila kita menguya orang, kita tahu hutang sudah lawan orang. Siap-siap berurusan hari kiamat. Siap-siap berurusan hari kiamat. Siap-siap dituntutnya hari kiamat. Itu jelas nih tuh, karena ada catatannya. Jadi berdasarkan di dunia atau banyak amal ibadat, saya kira jangan jadi bangkrut hari kiamat. Jangan jadi bangkrut hari kiamat. Nah, jadi amalan-amalan itu bila kita gawi tapi kita ketujuh menguya orang, amalan-amalan berupa sembahyang, puasa, zikir macam-macam itu kita gawi, itu amalan itu toh. Naik ke langit pertama ditulak orang. Nah, Mbapang napa lagi jalan saya kira selamat nih. Nah, jalan saya kira selamat sudah bagi kita nih. Kita nih banyak salawat lawan Nabi. Banyak salawat lawan Nabi. Karena salawat itu pasti bermanfaat lawan kita. Walaupun kita orang panguyaan, orang yang katujuh menjelik-jelikakan orang, kita ini merasa kita ini rancak memandir aib orang, rancak menyebut kejelikan orang. Banyak salawat lawan Nabi. Diterimalah salawat kita. Diterima. Kenapa? Karena salawat itu sampainya ke Nabi. Salawat itu sampainya ke Nabi, kada ke iliyin sana. Salawat itu sampainya ke Rasulullah. Dan Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat sidin. Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat sidin. Asal kita banyak bersalawat lawan sidin. Ya hari kiamat tuh kan nih pahala sudah habis nih. Pahala sudah habis. Apalagi nang menguyai orang tadi. Dosa berat ditambahi pulang dengan dosa-dosa orang yang dikuya. Begitu hendak disirit ke neraka, Rasulullah ada. Ujar Nabi, timbang bahasa. Ngaran Nabi menyuruh malaikat, apa ujar Nabi aja juga. Ditimbang berat timbangan sebelah kiri karena memang amal kebaikan sudah habis, sementara amal kejahatannya ditambah dengan amal kejahatan orang lain. Nah, ketika itu Rasulullah mengeluarkan sesuatu dari kantung sidin, diletakkanlah sesuatu itu ke timbangan amal sebelah kanan. Jadi berat amal timbangan nang sebelah kanan itu. Jadi berat timbangan nang sebelah kanan itu jadi berat. Jadi berat timbangan sebelah kanan. Nah, jadi selamat. Kada jadi masuk neraka. Ditakuni oleh si hamba itu, wahai Rasulullah, sesuatu apa gerangan nang pian letakkan di timbangan sebelah kanan itu? Ujar Nabi, inilah catatan salawat ikam. Catatan salawat ikamnya Nabi kepadaku kusimpan. Bahasa wa ini mau di semacam pucer kartu. Nah, ini kartu salawat ikamnya Nabi. Semakin banyak ikam bersalawat on di aku, semakin banyak pucernya. Nah, ya kalau. Nah. Jadi artinya apa? Salawat yang kita baca ini sampainya ke Rasulullah dan disimpan oleh Rasulullah. Dan nantinya di saat kita memerlukan hari kiamat akan dikembalikan Rasulullah kepada kita untuk menyelamatkan kita. Jadi kadada Nabi itu mengambil manfaat dari salawat kita, kadada. Kita bersalawat lawan Nabi, bukan Nabi yang mengambil keuntungan dari salawat kita, tapi kita kainan yang cagaran dapat keuntungan
dengan sebab salawat kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan kulir kita bersalawat. Kita nang bermaulidan ini, maulidan nih isinya salawat lawan Nabi. Apalagi kalau salawat itu dibaca berjamaah, alahan pada nang salawat nang saurangan. Kalau saurangan itu satu salawat 10 rahmat. Tapi kalau kita berjamaah, satu salawat nang kita berjamaah itu mendatangkan hujan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita selama bulan Maulid, ini adalah bulan salawat, kita perbanyak salawat kepada baginda Nabi. Mudah-mudahan kita hari kiamat dapat syafaat sidin, dapat pertolongan sidin, dan kita diakui sebagai umat sidin, dan kita tak kumpul lawan sidin.